Domingo FM, Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. 8 sapa punchaw. Kuskachakusun Radio Alberto 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Cali Evento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Allin tuta kachun, wawqillaykuna, pallaykuna, allin tuta kachun, imaynalla haykaynallam tarikullachkankichik kay chisinkuy tutapi kaqayriki ña rimarininchik nisqan programallanchik chaykamullanña kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayruslan anki chayraqa enlazasunchik, pero ña kachkanchik riki ña redes sociales. Ña tarikullachkanchikña redes sociales nisqanpiqa wawqichallay, panichallay, imaynalla haykaynallam tarikullachkanki kunan kay tutapi riki kunanlla riki kay FM-nchikman enlazaykullasunchik kay programallanchikta, a ver que no quiere enlazar, creo, a ver si chaykullachu wawqillaykuna, pallaykuna. Ahora sí, ña riki tarikullanchikña programanchikta, kunan Jesusqa riki ña enlazaykullanchikña kay FM-nchikman wawqichallaykuna, panichallaykuna. Naq imaynalla haykañan tarikullachkankichik kunan kay chisinkuy tutapi qamkunapaq riki hatu hatun rimakuykullay kay programanchiktakama rimarininchik chaykamullanña ñuqa riqsisqaykichik Tarcisio Quispe riki kay programata puntaman apariykullachkani tukuy rikchaq willakuykunata qamkunaman chayachimunaypaq. Alejandro Alvarado y gente de la radio chayhinta ayllukunapaq rimakuykullay para Centro Poblado Kulluchaca, Kulluchaca, San Juan de Kulluchaca, kamachiqkunapaq rimakuykullay. Ña qamkunapa programaykichik lluqsiykaramuña qhapaq ruru sabadonpi domingonpi achillay pachata tuta paychata. Chaynallayki rimakuykullay, a ver, amigos feriantes, feriantekunapaq riki riykuchkanku llaqtan llaqtan llapa imatapas rantikuspanku. Chaqa riki miércolesmanta, miércolesmanta rimaspaqa, miércoles wawqillaykuna pallaykuna, miércoles 20 de marzo, paqarin minchallaña. Pensión 65 kay Vinchos ukupi, 65 kuna cobrankichik Vinchos ukupi, tarjetayuqkuna manaraq cobraqkuna, manam kay cajero nitaq banco atendinchu. Primeros pagasunaykichik kay nariki chay carrito pagador nisqan. Atención, zona Ojollo, zona Ojollo, qamkunapañataqsi riki hamuchkan kay hamuq 3 de abril, 3 de abril, zona Ojollo. Señores de Ojollo ama illamunkichikchu pa minchaqa riki kay Vinchosmanqa suyakunkichik kimsa punchaw abril killataña. Pascua pasaychataña qamkunapa qullqikichik chayamunqa carrito pagador chay apamusunkichik. Chaynallataq riki chaynallataq campaña de DNI gratuito, chay DNI electrónico nisqanta riki quchkan kay Vinchos llaqtanchikpi. Chaypiya tramitakuykuchik gratislla riki, gratislla. Chay DNI electrónico nisqantam qunqa. Chaymanta riki rimarispa, a ver, chay DNI electrónicomanta rimarisunchik huk rato, ya. A ver, vamos a ver, conceptos del DNI electrónico. Wakiqninchik pantachkaswanpas ima chay DNI electrónico nispapas rikaw. DNI electrónico, características, ¿no? Características. Chay DNI electrónico rikaw, tarjeta inteligente ninku rikaw, chip niyuq ninku rikaw. Bien, a ver, kaypi DNI ta churaykusunchik rikaw, una fotito DNI electrónico chaykulaychik, chayman manam rimanaychu karqa, pero rimachaykusunña mejor rikaw, porque campaña kasqanrayku. DNI electrónico, ahí está una fotito un ratito, ahí está. Kayna, mejor kay chip niyuqta más claro chata. Burra burra. A ver, vamos a pasar a la parte informativa, ya está, ajá, ahí vamos a colocar, ahí está DNI electrónico. Wiñaykachisunchik hatunta, chaymi chay DNI electrónico wawqillaykuna pallaykuna. Ima nichkantaq kaypi uyachampi? República del Perú, Registro Nacional de Identificación, Estado Civil, Documento de Identidad, urachampi kachkan código COI, bueno, chay COI riki kay número DNI ninchik riki, chaynataq kay chawpichampi kachkan kay huk chip, yaqa chay celularman ustuchinayki chip hina, metálico, chay urachampi escudo del Perú, chawpipiñataq riki suti riki, suti, nombres, apellidos, primer apellido, segundo apellido, nombres, prenombres nisqaypaq, sexo femenino, masculino, neutro, fecha de nacimiento y fecha de emisión, kay haykapim kay DNI-ta qusurqankichik, chay kachkan, chaynata estado civil, ubigeo y fecha de caducidad, caducidadpas kachkan, haykapim kay DNI tukunqa. Y chayñataq riki waqtanpiñataq machu machu riki DNI sayay fotoyki riki rinqa, foto, fotografía, hatun hatun, ese es DNI electrónico. Mapas qhawarisunchik más DNI electrónico, aquí está otro también, otro DNI electrónico. Ahorita les voy a explicar ima ninan chay DNI electrónico ya, pero qhawachaykusun kay fotota, kaypi kachkan ya. DNI electrónico, kaypipas huk suti igualito que el otro, igual chayllami. Hukninta hatunta makipi hapichkan, es igualito, similar a igualito. Ruyaqcha, chipniyuqmi, ¿no? Ahí está, a ver si otra fotito también colocamos. A ver, churaykusunchik kayta. Ahí está, warmakunapatapas, warmakunapatas. Kay DNI electrónico lliwchapaqmi, ya. Lliwchapaqmi. Kay warmakunapas hapichkan DNI electrónico, cada uno, ¿no? Makichankupi, ahí está. Ese es DNI electrónico. Bien, entonces, ima ninantaq chay DNI electrónico, chaypintaq yachasunchik, rikaw. Kay DNI electrónico rikurimurqa año 2017 watapiraq. Mana kunanllachu, mana hayninpallachu. Unayña kay DNI electrónico existisqa. A ver, 2017 manta kunan tarikuchkanchik 2024, hayka wata. Hayka watañataq pasarullan, a ver. A ver. 17 a 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Qanchis wataña pasaron. Kay DNI electrónico existisqa. Incluso musuq tramitekunataq chay electrónicotaña entregachkan. Qam rinki chayllaraq warma, bueno, tramitakaramusaq DNI-niyta, chayqa 18 ykita cumpliykunki. Utaq musuq trámite rikaw, cambio de domicilio imapas, hinaptinqa kay RENICpiqa huchkanqa, nipapas ñuqa tramitemurqani kay enero killallapi, enero, diciembrepi, diciembre, mana pantaspa diciembre tramitemurqani duplicado de DNI, DNI chanchik fallaruptin riki hukchataña riki cambiamurqani duplicado, no mana musuq inscripción hinaptin bueno, qampaqqa duplicadolla mina azulchatam entregasaykiku niwarqa. Mientras musuqkunapaqmi eso chayñataq chay trámites chay por caducidad chayñataqmi ya musuq chay electrónicotaña huchkaniku. Y chayñataq chay chayllaraq 18 añonkuta cumpliykunku paykunamanpas electrónicotaña huchkaniku niwarqa chaypi atendeq. Como qampaq duplicadolla hina azulchataya kutiykachipusayki nispa hina azulchapi entregawarqa ñuqapaqqa. Ya, es duplicado nomás. Entonces, niskanchik kay DNI electrónico mana hayninpakunallachu rikurimun, sino unay watan desde 2017 watamantaraq, ya. Chaymi niskanku kay DNI electrónico es RENIEC, kay nata qhawachkanchik. Hina kikin paginatapas qhawarisuanchik, rika. A ver, vamos a enfocar la misma página. A ver, ahí está. Imam kaqta riki qhawarisunchik, qamkunawan kuska. Lliw ñawinchasunchik. Ahí está. Ima nichkantaq chaypi? Sala de prensa, tecnología que nos identifica, RENIEC, umanpi hanaypi nichkan RENIEC. Ha puesto kayta suchuykarichisaq. Un ratito, vamos a ver así. A ver, un ratito, aquí está ya será, ¿no? Un ratito, ahí está. Hanampi ima nichkanta, ahí está RENIEC, dice, ¿no? RENIEC, República del Perú, RENIEC, tecnología que nos identifica. Con eso kayman churaykusunchik. Chay, perfecto. Ya, chayman churaykunchik. Kaypi nichkan 8 de septiembre de 2017 chaypiraq kay DNI electrónico rikurimurqa. Nichkan que es un documento del futuro nispa. Munay, mana munay, kay DNI electrónicoman tikrasunchik llapanchik. Ya. Chay azul DNI, chay qillu DNI, chay tukunqaña. Chay chipniyuqña kanqa, rikaw. Nichkan entidades públicas privadas implementachkanku internetnintakama nin, rikaw. Mana kay escribikunaykipaq necesariochu chay qillqaqman asuykunayki. Internetninta hurquwaqmi chay DNI electrónico nisqanta. Ese es voluntario. Pero ichaqa kay punchawkunapi ruwachkanku campañas nisqanta. Imapaq? A veces wakinninchikkuna riki machuchakuna payachakuna especialmente mana yachanchikchu chay tecnología nisqan utilizayta ni internetkunapas kanchu wakiqninchikpaqqa warmakunapa willkakunapa ichaqpas riki kakuchkan rikaw. Pero riki ña kay kachkan mana caducaq eterno ñuqapaq nispa nichkanchik y no tiene riki mana riki kay preocupakunchikchu mis warmakuna si yachanku paykunaqa internet yaykuspa hurqunmanku. Kaypi nichkan servicios en línea, o sea internetnintakamapas tramitawaqsi nichkan rikaw. Chayman nichkan kay documentom kanja más virtualizado. Tramitikunata kaywanqa ruwawaq a través de internet, ya. Kunanqa manaña riki, a ver, DNI copiachanta ya mandaykamay, manaña chay kanqañachu. Simplemente, a ver, chay DNI nikitaya DNI digitalta mandamuy, chaynataña mañasunki, hinaptinqa kanqa lectoras de chip, chaywan mandaykunki riki digitalmente. Copiachataya, manaña chay copiachakuna mañaypis kanqañachu wawqillaykuna pallaykuna. Para ciertos trámites necesitakunqaraq chay copia, pero nisunchikyá riki, aw tramitikuyta munanki quizás ima documentotapas, aw imapaqpas identificakuyta munanki nisunchikyá bonopaq o imapaqpas riki, aw. Entonces posiblemente, aw tenqa ya DNI digital, digital. Imayna chay DNI digital simplemente wak chipllawan mandanki riki, chaypaq riki kanan máquinas lectoras especial leeq riki, aw chayna riki. Chaynata nichkan gestiones por internet con total seguridad nichkan. Uranpi 2. Es una tarjeta inteligente, contiene un chip. Kaypi niwachkanchik tarjetas ancha ancha yachaysapacha niwachkanchik, aw yaqa runa hina yachaysapa, pero eso siqa mana kikinmantachu, sino queqa runa yachay ukuchanman riki datos nisqan, chayman sutin chay datos nisqankunata riki imachakunatapas kaykuna kaykunam churana nis chayta churaramunku riki, aw. Tenqa nichkan kachkan huk chip criptográfico nichkan, aw. Chaypis iskay clase documento waqaychasqa kanqa. Chaypa sutin certificados digitales, hukninsi riki kay parte digital nisqanpi, kunanqa digital llañami imapas, ¿no? Chaypi identificakunaykipaq chayllataña churaykun, ya está ya identificado, pero a través de una máquina. Chaynataq firma digital. Firmakuyta munanki, a veces huklawpi kaspaqa imaynatam firmakunki. ¿Ah? Quizás ima trámitetapas ruwakuchkanki, rikaw, pensión 65, trámiteta ruwakuyta munachkanki como Juntos, programa Contigo, o ima documento cambiaypas, ruwachiypas, algún trámite. Entonces niwachkanchik riki, firmachaykuya nis, firmataraq mandachkanki riki, ama chay firma manda, simplemente chipllanwanña, o lectora de chip, chaywan mandaykunki firma electrónico o firma digital, ¿ya? Chaymanta nichkan firma digital, imataq nichkan rikaw chay urachampi. La firma digital nichkan tiene la misma eficacia jurídica que la firma manuscrita. Ima niwachkanchikmi? Chay digitalmente firmasqaykiqa valenqa igual si chay papelpi manachu ima documento solicitudchata, cartachata mandakunchik firmaspanchik, o kaypi tramitikusqaykita firmaykuy nispa, igualitos chay firmasqayki hina, pero digitalmente. Mana necesarioñachu lapicerota hapispayki, willaykim narusqa o manam katatataruni, ya no ya. Simplemente chay DNI challakiwan ya tienes firma electrónica, pero chaypi kanqa seguramente sasachakuy porque pipas DNI niykita suwarusunkipas hinaspa firmarukunqapas ima documentopipas, ¿no? Puede pasar, ¿no? Pero manam chayna pasarunqa nichkaninchu, sino simplemente son quizapis karunqapas manapas, ¿no? Pero chayna nichkan, ¿no? Chayman niwachkanchik riki firma electrónica, a ver, infraestructura oficial de firma electrónica chaypa sutin wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa manas igualchu a veces mandanchik riki documentotapas aw escaneaykuspa o fotochataya mandaykamuy firmasqaykita chay papel firmasqaykita ninchik riki aw pero manan chaynañachu. Astawanqa kay DNIwanqa chayllawanña riki chipllanwanña mandaykunki, aquí está mi DNI, aquí está mi chipta leeykachisun, ya está ya identificado. Chaysi chay firma digital. Chaymanta uranpi nichkan imaynatataqsi kay DNIta solicitasuwanchik. Mayor en todas las agencias, 34 agencias, chaykuna tarikuchkan maykunapi ninmi, Lima, Callao, Chiclayo, Tumbes, Trujillo, Cajamarca, Tarapoto, Chimbote, Huancayo, Arequipa, Tacna, Cusco, Puno, Chincha, Huancavelica, Chachapoyas, Jaén, Pucallpa, Huamanga, kay Huamangapi, Cañete, Huánuco y Pasco, ya, mayqinpipas. Kay Huamangapi kachkan riki kay solicitanapaq rikaw, kay RENIEC. Entonces kay Huamanga RENIECmanta mandachkanku, nisunchikya kunan punchaw mandarqaku huknin personalta riki, rispaykiya chay DNI electrónicopaq lliw qillqaramuy nispa. Entonces kay Huamangamanta mandasqa riki, aw. Entonces kay Huamangapipas chay entregachkankuña chay DNI electrónico nisqanta. Chayna nichkan haykataq cuestan? Llaqta runapaqqa gratuito, gratuito. 65manta hanayman, o sea, mayor de 65 años, pensión 65 ninchik chay matuchakunataqa, paykunapaqqa gratuito, chaynataq riki wakiqkunapaqpas. Astawanqa 40 soles cuestanqa chay trámite regular nisqa. Qam chay tramitikuyta munanki, DNI electrónicotaña quway o musuqta tramitanki, chayraq 18 años cumpliykunki, hinaspa tramitanki, DNI chaytaña tramitakusqa 40 solesta paganayki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq wischurunki qunqaytapas chay DNI electrónicota wischurunkipas, siempre wischuy mañayuqtama kanchik rikaw, wichirunpas chay chaypipas. Tinqa duplicado cuestanqa 34 soles, tramitenñataq 40 soles. Hinaspa nichkan kaypi tramitakuwaqmi a través del internet, mana necesarioñachu paganayki, simplemente Yape o banca móvil nisqanllantaña pagaykunkipas. Manaña colakuy kanqañachu Banco Nacionpiqa colacaramusaq chay formulariota pagaramusaq por duplicado, ya no, ya simplemente banca móvil o más conocido como Yape, Plin, no sé, imakunanchik kakunpas o giro bancario. Achka opcionkuna kachkan rikaw. Chayñataq riki nichkan tiene 15 mecanismos de seguridad, 15 seguridadkunas kachkan chay DNIpi, riki mana allin runakuna utilizarunanpaq. Y nichkantaq hay mecanismos de seguridad físicos y lógicos. Nisunchikya hina chipipas kachkantaq y físicamentepas kachkantaq, bueno, seguridadninkuna rikaw. Chaynapi qunqayta DNI falsificadokuna rikurimunmanmi, ama chay kananpaq rikaw. Chayna nimachkanchik, el recojo toma más tiempo que el requerido para el DNI convencional. Ima nichkan demoranja masta. Kay DNI normal, kay azulcha qilluchapas yaqa 15 punchawllatami, más de 15 días. Hina kikin oficinapiqa yaqa huk semanallatataqmi duran. En Limapi ya, Limapi, pero kay provinciakunapiqa 15 días hasta 3, un mes, ¿no? Chaynata duran. Chay trámite rikaw, desde tramitisqaykimanta hasta entregasunaykama. Pero kay DNI electrónicoñataqsi más punchawpaq wawqillaykuna, imaynanpi porque kachkan más medidas de seguridad nisqanrayku rikaw. Atinqa incluso verificación biométrica, chaypiqa imakunawan kachkan huellas digitales. Chaykunapas yaykunsi chay DNI electrónicoman rikaw. Chaynaqa niwachkanchik chay ukupi kachkantaq clave personal PIN, o sea clavechayuq kachkan. Seguramente qamkuna ña yachankichikña machuchakunapas o juntos kaqkunapas o programa contigo kaqkuna y wakiqkunapas bancowan llamkaqqa rinki bancota hinaptinqa qumusunki huk tarjetata, qumusunki tarjetata hinaptin chay tarjeta llamkanaykipaq qullqichaykita huñunayki hurqunaykipaq otaq giranaykipaq otaq imapaq tramitipaqpas trámite bancario chay tarjetachawan hinaptinqa ima nisunki clavechantaya Clavichantaya, clavichawan riki. Igualito kay DNI electrónico pues claveyuq kanqa, chaytam sutichkan clave personal PIN, chayta riki yachananchik riki, clave personal PIN. Entonces chay clavichawan chay activakunqa chay chip. Ima nichkantaq sichum chay claventa qunqakurunki, wischukurunkipas o qunqakurunki mana yuyankichu, hinatinqa asuykunayki kaq kay urachampi nichkan riki, 8. Si se te olvidó la clave personal, hay que modificarla acercándose a una de las 34 agencias autorizadas. Entonces, clavichaykita qunqakurunki o wischukurunkipas mana yuyankichu, wischukurunki qunqaysunqu kasqanchikwan riki, asuykunayki agencias autorizadas como ñaña ñaqa leykamunchikña Huamanga nichkanchik ñuqanchikpaqa. Entonces chayman riki asuykunayki hinatin chaypi yapa huk musuq clavita quykusunki riki. Entonces chay clavewan chay activakunqa chay chip nin wawqillaykuna pallaykuna kay DNI electrónicopaq. Entonces manaña kay azul hinañachu, azultaqa riki apakachakunki imaynatapas riki hanaysin uraysinqanpas porque chipniyuqqa riki más cuidado apakachanaña kanqa riki. Mana chayllachu astawanqa riki azultaqa riki o chay huknin qilluchatapas simplemente fotocopia, fotocopiallawan riki purikuna kaq. Ima tramitepapas fotocopia, kunanqa manaña fotocopiata utilizan, sino kachkan riki chay chipninta activaykunki, chaywan riki ima tramititapas ruwakunki riki, imata solicitaspapas riki. Wakiq tramitaqkunaqa yachankichikña, yachankichikña, siempre copiachatay DNI-niykita nispa mañasunki riki. Pero kay casopiqa manaña chaykuna kanqañachu riki, simplemente a ver tu clave, a ver kay tu ima nima, tu dato virtual anchaynallaña kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces claveyuq kanqa, chaysi chay claveta riki yuyana. Ima tramitepapas chayta yuyana kanqa. Sasachakuymanchus qaykuruwanchik kay renikunaqa, porque kunan kay azulwanqa manamiki yuyanachu karqa riki, anki qunqaruspapas imanankipas simplemente apakachakunki, basta imallaykitam yuyanaykiqa número DNI. Imata DNI-nikapa numeronta yuyakuchkankichu imataq nispa mana tapuwanchik, kaymi número nispa 05 25 45 85 anchay dictaykunki riki. Kunanqa imataq claveki nisunkiña riki, hinatin pantasunchikpas riki, ima clavetata maña DNI clavekiya, clave clave imapaqpas clavellaña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynam kay DNI electrónico riki. Chaynata riki imapaqtaq kay necesitakun kay DNI electrónico nichkanchik riki. Imaynatataq utilizana, utilizasunchik a través de la computadora, chaymi kay DNI electrónico utilizanapaqqa kanqa oficinakuna riki, seas municipal de Vinchos, chayna oficinakunapi o municipio provincial Huamán, gobierno regional o alguna entidad maypipas tramitakunapaqqa, a ver, ¿no? Imata tramitakuyku qan juntos nita allá kachkan kaypi computadora, chay computadoraman riki ustuchinqa, ustuchinacha kanqa riki especial lector. Entonces, a través de computadora y internet, mana internetwan manataq riki, manachus internettaqa watukuptinchikqa ima niwanchikmi, no hay sistema niwanchik riki, kachkanmi sistema, no hay sistema, ñuqapas kaypi siempre leriani, manachu sistema apakurun nispa, a veces apakuptinqa riki, igualito chaypas pasakunmanmi riki, pero igual chaymi chay sistema, a través del sistema chay utilizan a través de una computadora y lector de tarjeta inteligente estándar ISO 7816, chaynintakamas leechina riki, especial maquinachakuna chay ISO 7816 nisqan riki conseguina kanqa pipas maypas kay tramitapakuqkunaqa riki. Chayta niwachkanchik riki, tiene un software firma digital, software, o que ima niwachkanchikmi, chay chip riki kachkan imachakunapas riki, imachakunapas kachkan chay chip ukupi, chaypam sutiniki software de firma digital, principalmente firmaykis kachkan riki digitalmente chay chip ukunpi riki. Chayta riki autentificación, chaytaqa descargawaq a través del portal institucional reniec.gov. Chaymanta kay niwachkanchik más información, willak masta yachayta munanki, solicitaya kay kachkan entidad digital arroba reniec, carta mandanaykipaq riki, chaynata riki oficinas para tramitar, kay kachkan riki oficinas para tramitar. A ver, vamos a aplastar a oficinas para tramitar, ima niwachkanchikta. Ahí está, RENIEC, sala de prensa, kaypi chay igualito chayta niwachkanchik, igualito kay ñawinchasqallanchikta. Ahí está, las direcciones también, maykunapim sapa llaqtapi atienden, riki, kaypi, a ver, Ayacucho, Agencia Huamanga, Jirón San Martín, ya, riqsinchikña, riki, San Martín RENIEC kasqanta, riki, entonces chayna, riki, kay hanantañataq ñupuykusunchik, kaypi kachkan, riki, descarga gratuita portal institucional niwachkanchik. Ahí está portal institucional, ahí está descarga de software, kaypi niwachkanchik, descarganaykipaq kay software chantakama, pero kayqa oficinakunapaq wawqillaykuna pallaykuna, porque oficinas como CIAM, OMAPET, Registro Civil, PBL, wakiqkunapas seguramente chay llaqta servichikuqkuna, o sea, llaqta solicitanchik imatapas rikaw, y juntos y wakiq oficinakunapi riki kay descarganqaku kay software nisqanta rikaw. Aquí está Milduar DNI electrónico de 64 bytes, Milduar DNI electrónico, bueno, eso es especialmente para las oficinas, riki software de firma digital, aquí está autentificación, etcétera, etcétera, rikaw. Bueno, huk punchawña chaykunata DNI electrónico kaptinña riki bajaspa riki yachachisaykichik, facilla seguramente utilizanapaq kachkan, pero netamente para las oficinas. Chaynataq kaypi trámite, trámite man nisqanchik es gratuito. Aquí está, vamos a entrar a trámites. A ver, trámites, carga, carga chamuy, carga chamuy, wiraqucha. Ahí está, trámites, trámite kaypi kachkan. A ver, registro de identificación, estado civil, documento de identidad. A ver, chayta. Igualito, ¿no? Igualito, ahí está. Pero may trámites kanchu. Manañam kay qillucha azulcha kanqañachu, solicitakuy electrónico nichkanchik Abraham, pero vamos a aplastar, creo que no nos quiere llevar. A ver, conoce más. Registro, ahí está, aquí está la página. Kaypi nichkan mesa de partes virtual, reclamos, no kayni paginantakama riki tramitakunapaq imapaqpas rika. Aquí hay bastante nisunchik opciones ima nisqantaq achka riki kachkan. Mesa trámite virtual, libro de reclamaciones, certificado de inscripción, sutichay wawa, o sea, wawa naceruptin sutichay, registro de personas indocumentadas, copia certificada, registro digital nacimiento, renovación, rectificación de estado civil, duplicado de DNI, validación de copias certificadas, acceso a información pública, devolución de pago de tasas, rectificación de domicilio, consultas, trámites, estado de trámite, kay achkalla achka riki kay RENIECpa paginanpi wawqillaykuna pallaykuna. Mientras kaytaqa mana ancha necesitanchikchu, simplemente por conocimiento willachkaychik rikaw. Kay mesa de partes virtual ma yaykuykusunchik, chaypi imanachkanchik, ahí está mesa de partes, kaypi riki imatam bajayta munanki, ya está poder judicial, etcétera, etcétera. Aquí es persona natural, dice aquí, persona natural, aquí nos dice aceptar cookies, siempre chay cookies riki aceptana, hukpi chaymanta rimapayarqaykichik, riki aquí está, digite tu DNI, ingrese el código de verificación, ingrese fecha de emisión del DNI, manaraq ñuqapa kanraqchu ni DNI electrónico y manaraq atiswanraqchu huk punchaw electrónico karuptinña o kaqmi quizá visitanchik karunqa electrónico hinaptin chaywan riki kaykunaman yaykusunchik yachachinakusunchik. Eso es DNI electrónico wawqichallaykuna panichallaykuna riqsinanchikpaq. Mas rimari kay programallanchikpi. Apurawllaman wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna camión seriki wichikuykullan llapa runantinkuna qaqata mayupi takyanankama maypitaq chay pasakurullan kay vía Calango Huaro Chiriwa carretera central lawpi wawqillaykuna pallaykuna cargayuq hatun camión seriki wichikuykun pachak chankari karu karu ukuta hasta mayukama chaysi rikuqninkuna nin riki kay chofer wakiq chaypi riqkunam wañukullanku llapa chanku nispa. Seguramente chofer, copiloto, pipas compañaqkuna riki aw chaynata nichkanku chayñataqsi riki chaypi yachaqkuna chay cercanpi kan siempre llaqtakuna paykunas apurawman pawarispanku riki chaypi runakunata anki wañusqatañapa riki hurquykamullasqaku yanapaykullasqaku wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynata chaynallataq kay encuesta datum anki qayna punchaw rimarirqanchik hasta kay encuesta datum nisqanmanta chaypi niwachkanchik kay encuesta datum hina kikinkupa encuestanku mana yanqa rimay ese es este chiqniwaqninchik ese es enemigo ese es comunista mana chay rimanankupaq hina kikinkupa encuestadoranku. Chay datum nisqan wawqillaykuna pallaykuna kay kayta riki publicaykamullan hinaspa nichkan Fuerza Popular es la peor bancada del Congreso mana valeq bancadas chay Congreso ukupi tiyachkan kay Fuerza Popular kaypi ñuqanchikmi nisqallanchikta paykunapas arí nimuchkanku. Hayka kutitataq ñuqallay rimaq kani hasta tuqay tukuyta Kunkapas chakinankama, kunanpas kunka chakirunña riki, DNI electrónicomanta rimaruptiy riki, uhupaña, pero kunkam siempre chakin rimasqaqa riki. Entonces, ñuqa nirqani kay Fuerza Popular, Mama Keiko, esa es su organización criminal, pero wakiqkuna riki, llaqta masinchikkuna, fieles fujimoristas. Tayta Fujimoritaqa yaq taytachata hinañan kuyankichik, qamkuna chiqniwarqankichik, chay runaqa yanqam chiqnipakun, alli allinmi tayta Fujimorinchikqa, wawan Keikopas alli allin nispa piensaq kankichik. Ahí está pues, hina kikinkupa encuestadoranku nichkan wawqillaykuna pallaykuna, es la peor bancada del Congreso. ¿Ah? Mana ñuqachu nini, kaypiq lichkanchik, ari puntakunata ñuqa niq kani chaynata. Pero chay rimasqallayta kaqaya ari chaynam nispa nimuchkan. Entonces teníamos razón wawqillaykuna pallaykuna, ñuqapa rimasqayqa karqa chiqap, aunque mana iñillawaptikichikpas. Wakinqa riki aburrikurqankichikña riki, partidoymanta tayta Alberto Fujimoripa partidonmanta chiqnikuspan riman nispa, no, aytapis datun chiqnikuspachu publicaramun, no, encuestata publicaykamun. ¿Ah? La bancada fujimorista, la peor del Congreso, nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ah, ¿con cuánto? A ver, la más ociosa, además de ser peor bancada, es la más ociosa. Ima ocioso, hermano, chayman yaykun chay Congresoman tiyaspalla yanqa, rimakachaspallan yanqa, denunciaq tukuspalla o kikinku pura protegenakuspalla qullqita ganakunku chani chaninta y sapa firmankumantaq cobrakunkuraqtaq munasqankuta entre 100,000, 200,000, 300,000 por proyecto de ley, por congresista. Wawqillaykuna, pallaykuna. Y chayta manam ñuqachu rimani, astawanqa mama Susel Paredes, la misma congresista de la República, paymi chaynata nin. Chay grabacionninkuna chaqay puririchkan kay redes sociales. Paymi chaynata nin, ¿ah? Cada firma de congresista vale millones nin pay. ¿Ah? Una firmita de congresista por un proyecto de ley que favorece a la minería, a la extracción, que favorece a la pesca, a las grandes industrias, vale un mínimo de 100,000, 200,000 soles por firma por congresista. ¿Ah? Y chaynata ñuqa rimaq kani, y kuqaya paykuna kikin chaytapas nimuwachkanchik. Hina datun riki chayqa riki chay La República pachu chay nanku rikaw chay encuestadoranku rikaw, está, mana qatipaniñachu kunanqa mayqinpañay kanpas, porque siempre paykuna rantinakuchkanku rikaw. Pero igual, ese Grupo Comercio, Grupo Comercio, pues claro, es el Grupo Comercio, pues no, La República, Comercio, Ajá, Ojo, ima sutiyuqkunaña, Depor, ahí están, el mismo Comercio, Canal 4, Canal N, es pues Grupo Comercio. ¿Ah? Hina fujimoristakuna hina hina paykunapa chay encuestadoralla kikinkumanta rimachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, me da la razón. Ñuqa rimasqallayta nimuchkani. Es la peor bancada y la más ociosa. ¿Ah? Qatiqninpi mama Boluarte. Boluarte es otra política, otra mañosa niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Mana valeq kay mama Boluartepas niwachkan hina chay encuestadoranku wawqichallaykuna pallaykuna. Qatiqninpi bancada Perú Libre es otra bancada, ima niwachkanchik kaypi, la peor bancada con 22%, o sea kay Fuerza Popular 38%, casi 40%, ¿va? Chaynataq mama Boluarte 32%. ¿Ah? Ahí fue Perú Libre 22%. ¿Ah? El peor bancada. La peor bancada. Ñuqanchik allinpaq hapirqanchik kay fue Perú Libreta lapichakunata qachachakurunmiki imapaqma chaqrukun kay fujimoristakunawan, mana fujimoristawan chapukuspaqa allinmi kachkarqa. Tayta Castillo presidente kaptinqa allin kachkarqa sapaq chachakuspan, karunchachakuspan, chiqnichikuspa imanaspapas kunanqa kuskanchakurunmi, casaranakurun, comadre, compadre truarunku. Ahí está, pues resultados. La peor bancada, Perú Libre, con 22%. Qatiqninpi nichkan, a ver, ima nichkantaq kaypi. Acción Popular, Acción Popular, wawqillaykuna con 19, 8%, dice, ¿no? 8%. ¿Ah? Chayna niwachkanchik, a ver, bancada más ociosa con 5%, bancada bueno, imallata apuchakunata kay publicamunkupas achkalla achkakunata. Bueno, suficiente. Peor congresistas, ociosos, Fuerza Popular, Dina Boluarte igualito, chawpipi kachkan mana congresista kachkaspapas como gobierno, y fue Perú Libre y Acción Popular. Pero kaypi imaynanpitaq mana sutinchanchu caso los aliaguistas, paykunaq son estrategas, son fujimoristas también, pues. Renovación Popular igual, Avanza País también son fujimoristas. Está pues, kikinkupa encuestanku wawqillaykuna kay congreso, hacha congreso wawqillaykuna pallaykuna. Kikinkuna nichka es ocioso. Imanan chay ocioso? Mana vale hacha congreso. ¿No? Está pues, la bancada más, imanichkanmi kay sumaq ñawinchasqa. La peor bancada, peor desempeño. Achachallao, achachallao. Imanitaq la peor bancada? ¿Ah? Paqway wak runaqa ninanmichu. Chaynata rimanchu. Paqwa, paqway runaq kasqa. Igualito pues, es paqwa, paqway esos congresistas. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, maña masta rabiaspa manchayta masta nisqa urachampi manchkanaqta. El peor congreso en los últimos 15 años. Ah, punta congresistakunamantapas chay. Manachu chay Vizcarra hatiruchkan Fujimorista congresistakunata, chay congresistakunamantapas más peorraqsi kunan actual congresistas wawqillaykuna, pallaykuna. Kay mama Keikopa umallisqan. Ah, kanraqmiki kama Keiko defendeqkuna. Ah, yo tengo amigos chakuna kachkan, defendeqkuna, allá defendenku Keikotaqa. Ah, ahí está pues sus congresistas. Ah, masta rimarisunchik, a ver, masta rimarisunchik, a ver. Encuesta Datum de 80% de peruanos no sabe quién es el presidente del Congreso. Ay, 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 otro datito. Manas llapa peruano nichkan sapa chunkamantas iskaychalla riqsin pim congresistapi o congresistakuna umalliq presidente kasqanta. Wakiq mandas riqsinchikchu. Claro, ñuqa rimamuni sutinta porque como willakuq kaspay chay chayraykulla rikaw. Pero wakiqkunaqa no se interesa como congreso, congresomanta no quiero escuchar nada nispanku wakiqa ya rinrinkutaña taparukunku kunanpas wakinninchik chaynamuchkankichikñachá. Congresomanta rimaykusqaqa ya es, ya, ya no, ni, uma, ni uyariytapas munaniñachu ninchik ya. Bien, mama Boluartemantapas rimanapaq, ahí está Boluarte. Ah, suma sumaq Rolex nisqanta, millonespa chaninta rantikuykulaspan payqa riki utilizakusqa warmillaqa riki qhari qhariraq. Hinaspa niraq kay Rolexqa qullqiypa chaninmi fruto de mi trabajo nisparaq. Hinaptinmi especialistakuna nin riki qatipaspanku chay relojqa manam punta relojchu, chayqa musuqchallam. Hinañachiki chunka watayuqpas, menos, menos nichkan. Porque cada Rolex riqsiqpaqqa, porque kan especialistakuna rikaw, riqsiqpaqqa yachasqalla riki imayna chay modelochan kasqa, igual kay carros, aw. Punta carrokuna imaynataq karqa, manachu suytu, cuadrado, chuñusapa, y kunan carroqa imaynataq? Manachu ni chuñunpas kanñachu? ¿Ah? Chuñun cortasqaña carrokuna, kunan cuadradokuna chay minivan nisqan sutiyuqkunaña chay carrokunapas manaña combiñachu sutin, sino minivanña sutin. Ah, igualito pues kay relojkunapipas riqsiqpaq. Ñuqallayqa mana riqsillanichu nunca pues kay Rolexta ni sueñoyniy sueñoyllapipas, porque cuesta millones pima chay relojllata rantirunqa millones chaninta apenas mikunaypaqpas faltakuwachkan, igual qamkunapas, igual lliw llaqta runapas. Pero kay mama Boluarte kay reloj precio preciopa chaninta un Rolex es una marca finísima, diamante ukuyuqkuna, quri qullqi bañasqakuna, imachankunapas millones cuestan wawqillaykuna, pallaykuna, chayta utilizakusqa riki hinaspa nin kayqa herencia relojniymi puntata llamkapachakuspa rantisqaymi nispakuna defienden, hinaptinmi nin entonces punta reloj utilizasqa imaynanpitaq mana campañapi reloj chaypas kachkanmi nispa sutincharqankichu niykurunku, ay mismuchalla chay siminta tapanku. Mana chayllachu, mana chayllachu astawanqa riki nichkankutaq kay relojninmanta, chayqa chay mana allin qullqiwan rantisqam nispa. Mana allin qullqiwan se rantichkan. Entonces kunan riki rantikun, chaymi qallaykunña investigación tariki kay fiscalía por enriquecimiento ilícito. Chay reloj tariki ustukurun brazon hinaspa lliw hawarachikun. Away kaypipas kay fotochapis kay makichanpi kachkan relojcha, un reloj finísimo. Ñuqanchikqa ni sueñollapipas utilizanchik. Ñuqa warma kaspa relojchata riki aficionaspa utilizaq kani así de 2 solcitos, 5 solcitos, chayna chaynapa chaninta utilizaq kani warma más joven kaspa reloj kunanqa riki relojtapas utilizanchikñachu, celularllapiñam reloj, ima horata kachkan celular. A ver, alarma celular, radio celular, televisión celular, internet. Bien, celularmantachu rimachkani Boluartemanta. Entonces, chayna riki wawqillaykuna pallaykuna, Hinaptin ya investigachkankuña por presunta omisión de consignar. Imaynanpitaq sichu punta relojniyki kaptinqa mana churarqankichu nispa. Chay fiscalía qallaykunña kaqa kaypi churaykaramun. Ahorita vamos a leer qué dice la fiscalía. Ima nichkantaq kaypi fiscalía. La Fiscalía de la Nación, a través del área de enriquecimiento ilícito, denuncias constitucionales, ha dispuesto en la fecha iniciar diligencias preliminares contra Dina Ercilia Boluarte Zegarra, presidente de la República, por presunta comisión de delito, enriquecimiento ilícito, omisión de consignar declaración en documentos por el uso de reloj de marca Rolex. 18 de marzo, o sea, kayqa kunan punchawlla kayqa lluqsiykaramun denuncia kunan punchawlla, porque kayna punchawkuna rimarqanchik, pero manaraq karqaraqchu denuncia, rikaw, rimayllaraq kachkarqa, rikaw. Kunan punchawqa ña publicaykaramunkuña, ña denunciaykullankuña, rikaw. Kaypi nichkan Lima, 18 de marzo 2024, kunan 18 de marzo, aw. Quni qunichalla willakuykuna wawqillaykuna panillaykuna. Chaymanta, a ver, chaymanta imatawan niswanchik, periodista, periodistanchikta ari kaytapas willarqaykichikña, pero yapachaykusunña riki apurawman rimachkanchik porque hora ganaruswanchik yachasqanchik hina riki horatamiki mikuykapullawanchik, entonces horachallaqa riki aschalla una hora y mediapaq preparasqa kay noticieronchik, ten riki manapas tukurusunchu riki churasunchik. Asociación Nacional Periodista de Huamanga nimuchkan riki denuncianchik riki mana periodistanchikkuna llamkananta dejankuchu kay Policía Nacional Perú wawqillaykuna pallaykuna. Director periodístico Tayta Francisco Córdoba Huamaní, paysi riki willakullachkasqa, graballachkasqa riki pay riki kay portal en redes sociales Radar Informativo chaypi llamkaq. Paypaqa riki chay página virtual o digital nisqan riki informativo digital virtual. Igual que rimarininchik, pero no tiene informativo digital, tiene a la vez radial, rikaw, pero paypaqa digital, rikaw. Entonces, pay riki grabachallachkasqa willachakamunanpaq, ichaqa ya riki policía niykurun, señor, imatam ruwanki, está prohibido fuera de aquí, vete, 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 ripuy, ripuy, qarquramun wawqillaykuna, panichallaykuna. Manta kay centro histórico nisqan lawpi karqa riki chay desalojo. Chaypi desalojachkarqaku chaypi wasipi kaqkunata riki ripuychik nispa, y chayta payqa grabachallachkarqa y paynintinta hatiramunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi nichkan riki a través de Oficina de Derechos Humanos de Asociación Nacional Periodista del Perú, pay riki nichkan ari chay pasakurqa riki más o menos 3:30 de la tarde del jueves 14 de marzo en Jirón 28 de Julio. Chay Jirón 28 de Julio peri karqa chay desalojo wawqillaykuna a las 3:30 de la tarde. Chayta riki pay desalojo nisqan riki wasipi kaqkunata qaryachkarqaku ima motivowanña pay yachayta riki humuarqanchik, kay 28 de julio kachkan desalojo por este motivo, por anchay willakuq riki rillarqa ichaqa ya ni willakunantapas dejarunku ni grabanantapas último dejarunkuchu qaryaramusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Haykaninmi 25 agentes policiales, autoridades judiciales paykunas chaypi llamkasqaku y kay periodistantinta riki qarquramullan y chay riki kamas pasaspan riki chay paginanpi riki publicamullan wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kaypi niykurun riki, a ver quién ha sido el su marbete, el teniente 2022 Girón imanita J. Guillán C. Paysi asuykullasqa Francisco Cordobawan hinaspa nin riki, retírese, tenga la amabilidad, señor caballero. Anchuri, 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 wiraqucha caballero, nispas niykurusqa riki. Aw. Nispañataq riki mana dejaykullasqachu willawananchik chay a veces mana dejankuchu riki periodista kaypi sasam wawqillaykuna pallaykuna qamkuna ninkichik fácil chay willakamuchkan sasacham wawqillaykuna pallaykuna a veces manchachakunapaq hinam kayna imapas sasachakuykuna kaptinpas ñuqapas hukpi manachu kay wasi uranpi desalojota grabamurqani yaqalla gas lacrimógeno qiparuchkanipas achachallaw achachallaw chay gas lacrimógeno yatin ichaqa camarakunatapas chay muchachokuna chay grabamunku fiscalñataq qhawapayamun camarayta antes wasipi kasqanrayku mana imatapas ruwankuchu riki callepi kayman karqa igualito me hubieran desalojado. Hinaptin chay camaratapas muchachokuna kaq rumikunaman chuqamunku. Así es, es riesgoso wawqillaykuna pallaykuna periodista. Chaynata riki chaynallataq presidente Poder Judicial, a ver chaymanña pasasunchik, ya tenemos casi 10 minutitos willakuy tukunanchikpaq. Presidente del Poder Judicial nichkan riki chay hacha juezkuna chay mana allin delincuentekunata kachaykarin como mama jueza Emma Benavides, kay ex fiscal de la Nación Patricia Benavides pa ñañan, anchayna juezkunataqa amaña llamkapakunanpaqmi wischuchisqa kayta deben. Ima nichkan? Kaytapis pide inhabilitar a perpetuidad. Perpetuo ninanmiki wiña wiñaypaq. Amaña nunca llamkapakunanpaq chay juezkunata harquna nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna a Javier Arévalo, presidente del Poder Judicial. Kayta upallachay, llumpaytam titin titin niwachkan. Entonces chayrata niwachkanchik. Conjunta de jueces y fiscales. Fiscalkunapas chayna qhariasqa kananku wawqillaykuna pallaykuna. A ver, uyarichaykusunchik a Javier Arévalo imachatas rimacharisqa. A ver, vamos a poner. Alguna medida para que aquellos jueces que de una manera irregular liberen a delincuentes que son capturados participando de crímenes, pues sean inhabilitados a perpetuidad para ejercer la función pública. No más jueces que liberen asesinos. Y ya creo que debe haber una figura penal que los sancione y los inhabilite a perpetuidad a los jueces y fiscales que liberen a estas lacras que solo hacen daño al país. Muchas gracias. Allin allinta rimayku wawqillaykuna. Chayta cumpliykachillanman allintan tayta presidente del Poder Judicial Javier Arévalo rimarinki. Qanmiki juezkunapa uman kachkanki. Hinaspaykiqa qamya chay llamkaykariyki riki hinaspayki señores rimasqayta cumpliykachisunchik. Como mama Inma Benavidesmanta qallaykuspa todos los jueces fiscales corruptokunata kachariq suwakunata delincuentekunata kacharichiq anki político kaspa alcalde kaspa ima sutiyuq kaspapas chay kachaykachiqkuna harquchisqa kayta deben ari ñuqapa umaypipas chaymi kaq rika imaynataq kay solución karunman único solución chay harquchisqaqa quizás manchakuymanta allintañapas justiciata administrarunmanku kunanqa riki paykuna atiysapa rikurikurunku mana pipas maypas imatapas ninchu. Tiene que munasqankuta rurakunku wawqillaykuna pallaykuna kay juezkuna fiscalkuna. Felicitani kay rimarisqanmanta al presidente Poder Judicial Javier Arévalo. Pero ichaqa mañakuswantaq riki cumpliykachichun rimachasqanta. Nada más. Chaylla rimarinchik paymanta. Chaynata riki kaypi ima nispa Defensoría del Pueblo kaypi Defensoría del Pueblo pues kachkan comunicado, bastante información kunan punchawpaqa. Lunes 18 de marzo. A ver, ima nichkanchik, Defensoría del Pueblo, es necesario que el Congreso de la República el marco normativo en materia de formalización minería, minería manta nichkan tal como informó oportunamente el Congreso de la República sobre nuestras observaciones del decreto legislativo emitidos en el marco de la delegación de facultades otorgadas al Poder Ejecutivo por ley número 31880 en relación a la derogatoria de la primera disposición complementaria, etcétera, etcétera, etcétera. A ver, kaypi nichkan urachampi. Por su expuesto, chaytaña mejor leersunchik. Kana la hoja es parte, imaninmi chay, antecedentes, ¿ah? Por lo expuesto, exhortamos al Congreso de la República a evaluar las normas que conforman el marco normativo en materia de formalización de la minería con la finalidad de amortizar, haciéndolos viable, así como fortalecer la lucha contra la minería ilegal, que atenta contra los derechos fundamentales, sobre todo de las poblaciones más vulnerables, ashaninkas. Asimismo, nichka mana ashaninkas ninchu, asimismo restituir lo dispuestos el primer, segundo párrafo, disposiciones derogadas. Derogasqakunata kutiykachichunku, porque kayqa kaywanqa kay Congreso imatas mañachkan, mana chiqaptapuni riki kay minería allin llamkanapaq, sino informalidad de la minería chaytas wawqillaykuna pallaykuna chaymanta rimarispa kachkan más achka rimarinapaq, pero huk punchawmi kay mineriamanta alli allinta rimacharisunchik. Kunanqa manam chaymanta rimarinapaq tiempo karunchu, simplemente kay napa kay Defensoría del Pueblopa rimarisqanta riki. Y chayta nichkanku achka especialistakuna. Chay leyqa favorecichkan chay mineros ilegales, chay hacha minerokuna riki, kachkan mineros legales, mineros legales ninkuna chay hatun empresakunata riki. Hatun empresakunata favorecinanpaq, chay ilegales nisqankuna favorece, en realidad paykuna favorecinanpaq llaqta mana favoreceqmi chay leykuna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ñuqanchikpas chay leykunapa contranpi kananchik porque llaqtapa contranpi chay leykuna kasqanrayku. Chayñataq riki, chayñataq APRA, a ver, APRA. Kay Ministerio Público investigayta munan hinaspa nichkan riki, a ver, tayta Alan Garciapa celularninpichá chayñataq riki kachkan celularninchik parlakusqanchikqa grabasqa ima parlakusqanchikpas kay compañías de telefónica nisqanpi chayta riki entregaykullawasunchik, chaysi kachkan iskay riki kay tayta Alan Garciapa, aunque wañukuptinpas ciertoachu wañukun imaynaya kawsakuchkan Europapi nichkanku, entregaykuchun nispa ninku, chaypi chay secreto de comunicación nisqan qhawarinanchikpa nispa, hinaptinmi kay aprista, aunque dice APRA nunca muere, claro pues APRA nunca muere, ima ninmi chaymanta, an hierba mala nunca muere, hacha mana allin aqaruay quram apristakuna riki, por eso APRA nunca muere, hierba mala nunca muere, es un hierba mala pues el aprismo wawqillaykuna pallaykuna. Kay aprismo alangarcista, mientras chay huk punta aprismo riki eso se karqa chiqap revolucionarios. Entonces paykuna nichkanku mana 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 entregananchu ese secreto de levantamiento de comunicaciones, teléfono de Alan García, no, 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 señores, nispa apistakuna yaqaña locoyachkanpas wawqillaykuna pallaykuna, imaynamá tayta Alan Garciaykupa parlachakusqantaq públicamenteqa willarukunkichikqa pinqaymanchik. Ay, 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 ay. Kaypi willakuy kan, rimariy kan, mana mistirimay, pero el que no nada debe, nada teme, imaynataq mana ima allin ruraqqa, o sea, sanuchallata imakunapas ruraqqa manam imamantapas manchakunanchu riki. Imaynamita paykuna manchakuchkanku porque imachik kachkan riki pakasqa. Chay pakasqa mana yachananchikpaq paykuna harkakunku wawqillaykuna, panichallaykuna. Ese es el aprismo pe. Hierba mala. Chaynata riki chaynallataq tayta Martín Vizcarrapa wasinta chaynata ex ministro Edmer Murillo Trujillo, Edmer Trujillo, paypa wasinta riki chay allanamiento nisqanta ruwaykullan fiscalía wawqillaykuna pallaykuna. Primeras horas de kunan lunes, lunes 18, Fiscalía Nación riki allanaykun wasinta tayta Vizcarrapata, chaynata riki ex ministro de Transportes Edmer Trujillo, kay Limapi chaynataq Moqueguapi iskayninpi riki yachasqanchik hina tayta Vizcarraqa moqueguanomiki. Chay nichkan riki kay tayta Vizcarraqa umallirqa kay organización criminal Los Intocables de la Corrupción nisqanmi nispa. Bueno, chayta fiscalñami sutinta churaykun rika, pero chayna sutinchasqa kachkan riki chay organización criminal. Hinaptin chaymanta imanintaq kikin Vizcarra allinmi allinmi nichkan rika, allinmi allanaykunku maskachakuchunkutaq huchakuchunku ñuqa apoyasaq fiscaliata, le apoyo. Imatapas tarispankuqa está bien, ya huchaychiki nispa pay riki nin. Chaynamiki kanan apristakunaqa imatataq manchakun, apristakus ninmanchik allinmi allinmi, está bien secreto de comunicaciones, a ver imatas tarirunkichik, no hay nada que ocultar, por lo tanto ima parlakusqanpas. Antes recuerdo para quizá allin parlakuykunapas kachkan. Imatataq manchakunku, imatataq pakayta munanku kay apristakuna. En caso Vizcarra, yachanchik de que mana riki santuy santuy huchasapa kasqanta, pero chaywanpas pay nichkan, está bien, yo apoyo a la fiscalía, taqwichakuchunku ya, imatay tarirunqaku nisparaq qarituchakun rikaw. Ahí están las cosas, wawqillaykuna pallaykuna, chaymanta imanintaq kay fiscalía, a ver, kaypi nichkantari comunicado, fiscalía o Ministerio Público. La fiscal de la Nación hace de conocimiento a la ciudadanía que la investigación contra Martín Alberto Vizcarra Correjo y Edmer Trujillo More por la presunta omisión de los delitos, organización criminal y colusión en agravio del Estado ha iniciado el 20 de febrero de 2024. Haciendo así, las diligencias de allanamiento se han ejecutado en mérito al requerimiento efectuado por el Ministerio Público autorizado por el Juzgado Supremo de Investigación Preparatoria de Corte Suprema de la República. Lima, 18 de marzo 2024. Y kaypis kunan punchaw riki chay allanamiento kasqan. Kaypiqa riki willakamuchkanchik qhuni qhuni challatan willakuykunata wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ya está pues. Apristakuna mana munanchu, ahí está Vizcarra, Vizcarra dice, está bien, que me investiguen, no hay problema. Chaynallataq Patricia Benavidesmanta rimarisqa chayllawan tukursunchik rikaw, porque faltachkanraq más. Aunque redesllapaq rimachakusunchikñaya, redesllapaqña, porque FM-nchikqa aviakunñachusmi. Patricia Benavides riki mana investigachikuyta munanchu, celularnintapas entregayta munanchu, hinaptinmi presentakurun, ama chay fiscal investigawachunchu nispa rikaw, mayqin fiscalmanta rimachkan Delia Espinosa. Ama chay fiscal Delia Espinosa investiga imayna atiyniyuqraq kay wiraquchakuna kanku rika, hasta fiscaltapas akllakunkuraq rikaw, ama chay fiscalqa, o sea, fiscal investigan, ama chay fiscalqa investigawachunchu. Imaraykum chayta rimanku? Porque fiscalta munanku paykuna mana paykuna investigaqta rik, amiguchanta rik, ah, no te preocupes, amigucha, imata rispapas pakaykusaq, imaspa archivaykusaqmi, ya yanqallam investigaq tukusaq, anchaytam paykunaq munanku rik, illapachallanku. Manam primera vez kayaq pasakun mama Patricia Benavideswan, chaynatam ruranku chay caso Odebrecht, caso bueno, cada uno tuyarispaq tanto, tanto corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Hasta mama Keiko Fujimoripas imanintaq Domingo Pérezmanta, Domingo Pérez que no me investigue, kayqa kayna wakna nispa nin. Paykunaqa hasta fiscaltapas jueztapas akllakusqaku investigananpaq rikaw, pero mana chiqaptapuni riki investigachikuyta munaspachu, sino chay fiscal o juezmiki pakananta munan, hinaptinmiki ya pakaqninta maskanku riki, chay pakaqnin ya investigawachun pakawananpaq nispa. Mientras que fiscalkunata riki mana pakayta munankuchu, ah, no, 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 ese fiscal no quiero que me investigue. Chaynan kay wiraquchas corruptos wawqillaykuna pallaykuna kay mama Patricia Benavides. Chaynata riki ka Poder Judicialman presentakurqa riki ama investigananpaq, chaytapas chaqay rechazaykaramusqa riki wawqichallaykuna panchallaykuna, ñuqamantaqa allinmi riki, allinmi chay hina investigachunku riki, imatam haykataq manchakunqa riki, yachananchik riki, yachananchik. Chay mama corrupta Patricia Benavides, igual chaynanmantapas titulunmantapas qallaykunkuña investigayta, kunan esochiqa chayraq riki, porque kikin mama fiscal kaptinqa ni chaykunapas qallariyta munarqachu. Kunanqa ña patachallanpas qallarichamuchkanña riki, tituluntapas investigamuchkankuña riki. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Mientras Alejandro Sotopa ex asesorninta riki qullqi mañakuchkaqta riki musyarunku wawqichallaykuna pallaykuna. Haykatas mañakunman kasqa 10,000 soles, 10,000 soles chata riki paganmanku kasqa chantaje, cobro de coima. Miguel Alencastre Pérez. Chaynataq riki periodista David Jiménez. Paykuna riki kasqa kay presidente del Congreso, actual presidente del Congreso, Soto, paypa riki asesornin riki. Paykunata chaqaya riki hapirullanku en flagancia. 4,000 solista riki hapichkasqa riki, chay cupo cobrasqanta riki, chay coima cobrasqanta. 10,000 solista mañarqa riki, naqninñataq riki, manam kachu 10,000, 4,000 ta quchkasayki, chaymanta chiki 6,000 ta qusayki, Ayaqa hapirullanku, aytapas corrupción wawqillaykuna pallaykuna, chaykuna haykapi investigasqa kanqa riki, ña Boluartewan qallaykunkuña chay relojninmanta, y Sototapas qallarinanku, illapachanku, wichinanku chay corrupto runakuna riki, wawqillaykuna pallaykuna, tukupanapaq, tukupanapaq kachkanraq masraq, mama mana tukupasunchu. Maykamata avanzaykusunchik, kay kaykamallaya, ahí está, kaytaq paqarinpaqña, kaychakama avanzachaykamusunchik, entonces ya. Fiscalía nichkan riki kay yunkamanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna, chay yunkapi chay líderes dirigentes ashaninkas paykuna wañuchiqkunata riki tiyachinanku uchku wasipi. Chaynata nimuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna ñas firmanankupaq hinaña kachkan riki chay sentenciata 35 uchku wasipi tiyakunankupaq chay tawa runakuna riki wañuchisqaku líderes ashaninkas septiembre 2014 nisqan watapiraq chay riki ña hamuchkanña kay 11 de abril nisqanta dictaminación de la sentencia nisqan. Allinmi ñuqamanta wawqillaykuna pallaykuna kay Defensoría del Pueblo riki mañachun ya imam chiqap kaq imapas rurayta riki, hinaspataq chay mana allin runakuna uchku wasipi tiyallachunku riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynata riki pronunciamiento fiscales supremos yachasqanchik hina Congreso de la República riki niykaramun imata kay fiscalkunata cambiaykusunchik riki aw reordenamiento del poder Ministerio Público chayta riki ruwaykullasunchik nispa riki aw leykunatapas Congreso ruwamuchkarqa riki aw y chaytam Junta de Fiscales Supremos riki rechazamuchkan wawqillaykuna pallaykuna kaypi kachkan comunicado manachu atisunñachu kay comunicado leytaqa achka achka kakuchkasqa riki wawqillaykuna pallaykuna rechazachkanku Junta de Fiscales chay Congreso mana munanchu investigachikuyta anchayraykum riki kay reorganización o nisqanta riki ruwachkanku nispa riki llapa investigana fiscalkunata qhariyarunqaku hinaspa paykuna mana investigaqninkunata churaykunqaku riki amiguchankuta hinaspaqa riki chay fiscalkunaqa manaña investiganqakuñachu. Chaymanta riki allinpaq kusiypaq wawqillaykuna pallaykuna Poder Judicial niykurun riki kay tayta Rafael Vela kutiykuchun maymi llamkasqanman kutiykuchun nispa allin wawqillaykuna pay kutiykuchun riki como uma hinaspa ya castigaykachichun kunanqa riki mama Keiko Fujimorimanta qallaykuspa llapachallan chay ex presidentes corruptos caso Odebrecht caso imakunas kakuchkanpas caso de este mama Keikopaqa riki caso de cócteles riki aw chay qullqikuna tanto tanto chaskikusqanmanta pagachunku ya pagachunku llapan huchanta paytapas qallaykurqaku cambiayta Domingotapas tayta fiscal Domingotapas cambiayta munarqaku payta qallarurqaku riki aw llamkayninmanta imapaq mana investiganankupaq chaymi llamkaynin karqa mama Patricia Benavidespa antes miki qaryarullanku riki musyaruspa hinaptin kunanqa riki reactivakuchkan riki chay justicia wawqillaykuna ichallapas chiqap justiciata rikurullasunchikraqpas ichallaraqpas iñiswanpas ñuqamanta qallaykuspa manam iñchikchu chay chiqap justiciapi pero kaynakunata leyispaqa más o menos allichachakuqta hinama qhawarichkanchik ojalaya ojalaya allichakurullanman wawqillaykuna pallaykuna presidente del Poder Judicial niykaramun chay mana allin juezkunaya qaryasqa kachun wiñaypaq nispa. Ay kay tayta este Rafael Velatapas kutiykuchun llamkayninman llapa chay mana allin presidentes, expresidentes, políticos, funcionarios, empresarios chaykuna castigachinanpaq nispa nichkanku. Allinmi chaypas wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, apurawchallaman rimaruni yaqa pagasqa hinaña. Tukupayninman chayaykullasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Apurawta rimarullani, allillamanta ñuqaqa rimani sumaqta explicaspa. Pero ichaqa horamiki cortochalla karqa hinaptinmiki apu apurawtaña riki avanzarullani mana chayqa ni chawpillamanpas chayachkaswanchu karqa pero igual quedachkanraq achkasuraq wawqillaykuna palla achkasuraq quedaron kaypi qhawachkani paqarinpañachiki. Kaynatam riki wawqillaykuna panillaykuna rimariyninchik tukupayninman chayaykullan. Ripukullani, aviakullani, ichapas saludopas chay chaychapi kachkanpas. A ver, saluditos para, ahí sí tenemos saluditos, ¿no? Para Marta Vallejo Yaranga, muy buenas noches. Saludo para mi señor padre Diomedes Vallejo Salcedo, Centro Poblado Chupa, Juan Cabelica, a su fiel oyente Roger Payón Aventura. Buenas noches, el donación de órganos, ¿verdad? Sí, claro. Donación de órgano ja ina azul chapipas kanmi, manam kay tiene electrónico llapichu, Chay azul chapi kachkanmi. Donación órgano, sí, no, nichkanmi chaymantaqa, Así que ya, a veces wakiq pantachkanku chay electrónicopis rimachkan. Azul chapipas chaytaqa rimanñam wawqillaykuna, panillaykuna. Kunan eso seqa ripuchakuni, vale la aclaración. Paqarinkama tutamantakama.